Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 19, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha khuapi luhnak zin hrekkhat ralhrang in an siat. ACDF le hnaṭuanpi pawl in ralhrang 19 an kap that. Pating le Mungzua mino 115 an kai. Suu Kyi fapa in ralhrang thusuah cohlang lo. Tibaw peng ah online mibumtu minung pakua an kai. December ni 18 sun ih ralhrang chizat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha khuapi luhnak zin hrekkhat ralhrang in an siat. Chinram Hakha khuapi sung luh theinak zin hrekkhat cu mizan December ni 18 sun in thok ralhrang ralkap pawl cun an siat thok ih hmun dang in lamzin thar an tuah sal thu khuami pawl in an sim. Tualsungmi pakhat cun mizan December ni 18 sun in an siat thoknak hmun cu Hakha khuapi in Daucim khua fehnak zin a si ih cuih zin cu a sa in a sa thluh tiah theih a si. Cuih tlunah Hakha peng khuapte lam in Hakha khuapi luh theinak zin ziangmawzat khal an siat cupco thlang ih anmai duhnak zawn in zin thar an lai. Ziang ruangah tu vek in an cangvai timi cu kan thei felfai thei hrih lo nain CDF Hakha in ralhrang ralkap pawl tuah tummi a lem hrilawknak an dokalh thu le hrilawknak an tuahmi siatsuah ding ih an rak sim reromi ruangah khan a si ko ding tiin kan zum. Cun a tanglaimi Hakha khuapi luh theinak zin hrekkhat khal ralhrang ralkap pawl cun pehzom in siatsuah thluh an tum tiin kan thei, tiah a sim. A ra lai dingmi December ni 28 sun in thok ralhrang ralkap pawl cun anmai tuah dingmi a lem hrilawknak cu CC sungtel CDF Hakha in an dokalh thu le hrilawknak an tuah thei lonak ding hrang a kilkip ih an zuam awk rero thu khal CDF Hakha ih ṭuanvo neitu le a dinpitu pawl in online ih tlangaunak ah an rak sim dah tiah theih a si. ACDF le hnaṭuanpi pawl in ralhrang 19 an kap that. Pegu ramṭhen le Paṭam peng sung ih ummi ralhrang ralkap sakhan pahnih cu tualsung hriamkai PDF, Pakha, Assuchin Defence Force, ACDF Battalion 3 le ṭangrual pawlkom pawl in vei le khat ah luhcil in an kap hngai ih SSPC ralkap 19 an thih thu le ralhrang pawl hnen ihsin meithal zun 12 tel in ralthuam tam zet khal an laksak cih thu Letpaṭam peng Pakha in December ni 18 sun ah thu an suah. December ni 16 sun ah khan Deputy Police Chief Ye Lun ih hruaimi thazaang 30 hrawng ih umhmun an khuarnak Cintalin khua ih a ummi ralhrang sakhan cu tualsung hriamkai PDF, Pakha, Assuchin Defence Force, ACDF Battalion 3 le ṭangkhawm pawlkom pawl cun luhcil in an kap ih nazi 1 sung hrawng kap hnih karlak ah do awknak a sosang. Cuih kah do awknak ahcun Deputy Police Chief Ye Lun, Sergeant pakhat le Lance Corporal pakhat tel in ralhrang ralkap le palik 18 an thi ih minung panga in hriamhma an tuar. A tangmi ralhrang ralkap le palik pawl cu Kun Chian Khet sakhan ah an tlan thluh tiah theih a si. Cuih tlunah kahdonak a suahnak ah hin raldo bawmtu an rat theinak ding hmun a simi Ṭhanpin Chawng khua ih ummi ralhrang ralkap khet sakhan khal hmunram um hriamkai ṭangkhawm pawlkom pawl cun luhcil in an kap ih ralhrang ralkap pahnih hriamhma an ngah. Cuvek thotho Miai khua kiangah ralhmai sialtu thazaang 80 hrawng khal hmunram um ralthuam kai pawlkom pawl in an kap sal hngai ih kap hnih karlak ah do awknak hi minit 20 sung hrawng a suak. Cuih do awknak ahcun ralhrang pakhat a thi ih hriamtuartu khal an tam zet ruangah ralhrang ralkap pawl cu dung an pil sal tiah theih a si. Kap hnih karlak do awknak caan sungah ralhrang ralkap 19 an thi ih ralhrang pasarih in hriamhma an ngah ti thu lawng kan nemhnget theimi a si. Cuih tlunah ralhrang ralkap pawl hnen ihsin MA1 zun 4, MA3 zun 6, G3 zun 1 le HE zun 1 tel in meithal zun 12 le ralthuam dang khal tam zet kan laksak cih. Ṭangrual pawlkom lam cun ralkap pali in thinphan um lo hriamhma an ngah ve tiah Letpaṭam peng Pakha in thu an suahmi ah an langter. Pating le Mungzua mino 115 an kai. Mandalay ramṭhen Pating Ciyadu Sipi tu sipawlkom pawl in khua pawl cu an luhcilh ih mino 25 pawl ṭasuai in an kai. An kaihmi mino pakhat ah hin tangka ting 130 thawn an tlenter tiah kai a tongtu an nu le pa sungkhat pawl in an sim. Tui December ni 7 in ni 8 sun tiang Patingci peng hrambun a simmi Chidusi Pitu sipawi kom pawl cun Kongdan khua cu an luhcilh ih tualsung mino 25 pawl cu pawṭa suai in an kaih thu. Cuti pawṭa suai ih kaih a tongtu mino pawl cu mino pakhat ah tangka ting 130 thawn an tlenter thu le tangka thawn an tlen thei lomi mino pawl cu Viopuai ralkap ṭuantu ding an khawikhawmnak ah an kuat ih mino pakhat ah tangka ting 90 in an zuar thu theih a si. Amah pawl hin mino 10 lawng kan kai ding an ti ko nain an kaih taktak tikah cun mino 25 an si. Kaih a tongtu mino pawl cu kum 20 in kum 31 karlak mino pawl an si. An kaihmi mino 25 sungin mi pakhat cu tangka ting 130 thawn an tlen thei ruangah a zan cingin an thlah sal. An tlen thei lomi pawl cu Viopuai ah an phur hai ih an zuar. Hmunram ummi pakhat cun an kaihmi mino pawl cu Patingci, GYW ngakṭah tlawng zing karlak ih ummi anmai umnak hmuan sungah an ret hngai tiin a rel. Cuvek in Monywa khuapi khalah mino pawl cu palik bawi amah rori hauhatnak in ni ruk sung rori pawṭa suai ih mi an kaihmi ah mino 50 kai in ralkap training tlawng ah kuat an tong tiah kaih a tongmi mino pawl ih sungkhat pawl in an rel. Tu December ni 11 sun ihsin ni 16 sung tiang Monywa khuapi mino pawl cu palik bawi amah rori hauhatnak in mino pawl cu pawṭa suai in an kai. Cuti ralhrang ralkap pawl in pawṭa suai ih an kaihmi mino pawl cu kum 25 ihsin kum 35 mino pawl an si ih tuini tiang ahcun kaih a tongtu mino pawl cu an sungkua pawl thawn tonter an siang lo tiah theih a si. Monywa khuapi Supong Yung le North Western Military Headquarter sung ih an khum thu. Cuih hnuah Ṭamma 33 Battalion in Ṭawngngu khuapi le Ṭawngci khuapi ih a ummi ralkap training tlawng ah an kuat tiah theih a si. Hi mino pawl cu Monywa khuapi ah tui December ni 10 sun ih silent strike an tuah hnu ralhrang ralkap pawl in hramhram ih kaih a tongtu mino pawl an si. Ralhrang pawl in pawṭa suai ih an kaihmi mino pawl cu pengkom zung le North Western Military Headquarter ih an khum hnuah Ṭamma 33 Battalion ihsin Ṭawngngu khuapi le Ṭawngci khuapi ih ummi ralkap training tlawng ah an kuat tiah kaih a tongtu mino pakhat ih innsang sungtel pakhat in a simfiang. Cuvek in tui December ni 6 sun le ni 7 sun khalah Monywa khuapi Lansung Lankhua pawl ah mino 30 tlun cu ralhrang ralkap in innsang hmanmi mawṭaw pawl thawn pawṭa suai in an kai hngai tiah theih a si. Suu Kyi fapa in ralhrang thusuah a cohlang lo. Ralhrang kawngsil ralkap in Daw Aung San Suu Kyi harhdamnak a ṭha ko tin thu an suahmi cu zum ding tlak a si lo ih a nu thawn tonsianak thu an pek lawngah ka cohlang in ka zum ding a si tiah a fapa Kim Aris cun amai social media cahmai par ihsin a sim. Tui December ni 16 sun ah ralhrang ralkap center cun State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi cu a harhdamnak a ṭha ko tiah thu an than nain a dinhmun thawn pehpar aw in zuk le video telin tette pakhat hman an tarlang lo. Ralkap acozah cun ka nu ih harhdamnak a ṭha tiin hramhram in zumter in tum. Asinain tette theihpinak um lo ih an simmi pawl cu kum tampi sung propaganda karhternak le thuthup an thuhmi tuahṭuannak pawl ruangah zum ding zianghman a um lo. Tette theihpinak um lomi suanlam pawl cu zum ding tlak a si thei hrimhrim lo. Hamlet ih ka sim vekin thu tam tuk a reltu cu ringhlel an um. Ralhrang in zumter in duh taktak a si ahcun a phi cu olsam te a si. Tette hmuh uh, ka nu thawn in tonter uh. A cohlang ih a zum thei dingmi thawn nemhngetnak tuahsak uh. Thudik cu hmuh thei dingin in pia uh, tiah Kim Aris cun social media ralhrang pawl ih thuthanmi cu a sang let. Tui December ni 15 sun ah khan Aung San Suu Kyi fapa Kim Aris cun Reuters thuthang hnen ih a simmi cu ralhrang pawl ih an khumbetmi a harhdamnak a ṭha lomi a nu thawn pehtlaihnak an neih thei nawn lo ruangah a nunnak a liam zo tla si men thei, tiah a sim. Harhdamnak lam ṭawnṭai zetmi kaih a tongtu Myanmar democracy hruaitu Daw Aung San Suu Kyi thawn pehpar aw in a thuhla pawl thei ding um nawn lo ih a hlo reprep ruangah a fapa cun hringtu a nu cu a thi zo nain kan thei hrih lo men a si pei maw tiin a thinhar thu a rak sim dah. Tibaw peng ah online mi bumtu minung pakua an kai. Sian ram saklam Tibaw peng Pansin khua kiangah online gambling hnaṭuantu China rammi panga, Myanmar rammi pakhat le SSA sungtel pathum cu an hnaṭuannak ih an hmanmi thilri pawl thawn kai an tong, tiah theih a si. Tibaw peng Pansin khua kiangah online gambling hnaṭuannak ih hrambun in hna an ṭuan thu, an thuhla pawl an don dan vekin Security ralkap sungtel pawl cun December ni 17 sun ah cuih hmunhma kiangkap ah a ṭulmi cekfelnak pawl tuah dingin an va thleng. Cuih security ralkap sungtel pawl dinhmun in cuih hmunram kiangkap ah thleng in hliakhlainak an tuah lai ah thlam sung ih a ummi hriamkai pahnih cun security ralkap sungtel pawl khal in an kap let sal. Kah awknak an colh hnuah security ralkap sungtel pawl cun cuih hmunram cu luhcilh ih thianhlimnak an tuahmi ah SSA ralkap sungtel pathum cu AK-47 pakhat, M22 pakhat, MK-12 pakhat, Puai 22 pakhat thawn an kai ngah tiah theih a si. Culen cuih hmunram cu pehzom in cekfelnak an tuah tikah online company hnaṭuantu China rammi mipa panga, Myanmar rammi nunau pakhat thawn an umnak muka thlam tum zetmi 17 le veunak inn fate pawl, all in one computer paruk, laptop 70, phone phunphun 160, iPad 10, router 10, modem stick 37, mi set pathum, Starlink van 19, 4x4 wall pahnih, tari kayawng pakhat, a dang thilri pawl khal an hmuhmi hmuahhmuah an laksak. Hi thil thlengmi ih kaih a tongtu pawl ih an sim dan vek a si le cuih hmunram ah cun online company hnaṭuantu hi minung 200 hrawng an si ih kah awknak a suah lai ah hmun dangdang ah an tlan tiin an rel. Rampi cun Myanmar ram ih online company sual tuahnak thuhla pawl cu pehzom in an do ringring ding. Cun kiangkap ram pawl, pengtlang ram le ramtin pawlkom pawl thawn hi thil tuahnak ih a teltu le dunglam ihsin hrikaitu pawl theih theinak le kaih theinak ding hrang ṭha tein le hnget zet in cangvainak tuah theinak dingah thungaitlak in hna kan ṭuan tlang ding a si, tiah thuthang hmunpi pawl cun thu an suah. Online company hnaṭuannak ih an hmanmi thilri le hriamhrei an kaihmi pawl khal tuah dan kel thawn mil aw in pehzom in hmalaknak kan nei ding ih hi thil tuahnak ih a telmi pawl cu upadi vekin hliakhlainak tuah in kan hailang thluh ding ih tlunah dan hrampi vekin hremnak pek an si ding. Cun ramlengmi pawl cu minungpi zawnruahnak le ramkhat le ramkhat rualpi sinak zoh in anmah le ram cio ah kuat tlung sal thei dingin kan tawlrel sak ding, tiah thuthang hmunpi pawl cun thu an suah. December ni 18 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah December ni 18 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel ralkap 27 thi in ralkap pakhat cu dothlengtu ralkap pawl hnenah a pe aw, tiah People Defence Force pawl ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khatit lam in nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. December ni 18 sun lawngah Pegu ramṭhen le Patan peng ah ralhrang ralkap 19 an thi. Makui ramṭhen Natmau peng ah ralhrang ralkap panga an thi. Makui ramṭhen Meuhtimit peng ah ralhrang ralkap pahnih an thi. Sakai ramṭhen Yiu peng ah ralhrang ralkap pakhat cu dothlengnak tuahtu ralkap hnenah a pe aw. Mandalay ramṭhen Mukuk peng ah ralhrang ralkap pakhat a thi. Zate kom in December ni 18 sun lawngah ralhrang ralkap minung 27 thi in ralkap pakhat cu dothlengtu ralkap pawl hnenah a pe aw, tiah Yangon Khatit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.